À Divo, la loi est simple. Tout ce qui mange de la chair crue doit mourir. Mais ce soir-là, Kofi, le meilleur chasseur du village, allait briser cette règle ancestrale pour la plus belle femme qu'il ait jamais vue. Et pour le plus grand danger de sa vie. On l'appelait la bête. Un prédateur capable de vider un bœuf de son sang en une seule nuit. Kofi ne croyait pas aux esprits, il ne croyait qu'en sa lance. Sous un orage violent, il s'enfonça dans la forêt interdite. Il ne cherchait pas l'amour, il cherchait un monstre. Une piste de sang frais, un grognement sourd. Kofi banda son arc, la corde tendue à rompre. Mais un éclair déchira l'obscurité, et ce qu'il vit le pétrifia de terreur. Ce n'était pas un démon, c'était une femme, nue, blessée. Mais quand elle leva la tête, son sang se glaça. Ses yeux étaient dorés, fendus d'une pupille verticale. Des yeux de prédateur qui ne sciaient pas. Qu'est-ce que tu es ? Il lâcha son arc, il la couvrit de sa tunique et la souleva. Son corps était brûlant, comme si un volcan brûlait en elle. Kofi venait de faire l'irréparable, il venait de ramener le diable dans son propre lit. Une fois dans la case, le silence était plus lourd que l'orage qui grondait dehors. Kofi avait barricadé la porte, non pas pour empêcher les intrus d'entrer, mais pour empêcher sa découverte de sortir. Allongée sur une natte, la femme ne dormait pas. Elle observait chaque mouvement du chasseur avec une intensité terrifiante. Kofi s'approcha pour nettoyer la plaie sur l'épaule. Il ne vit aucune larme, il n'entendit aucun gémissement. À la place, elle laissa échapper un feulement de gorge, les babines retroussées sur des dents trop blanches. Elle ne regardait pas son visage. Ses yeux dorés étaient fixés sur sa jugulaire, là où le sang battait dans le cou de Kofi. Je vais t'appeler Zala. Dans ma langue, ça veut dire « celle qui reste ». Je ne te ferai pas de mal, Zala. Ici, tu es chez toi. Il lui tendit un bol de manioc et de fruits. D'un geste sec et violent, elle renversa le bol. Elle fixa le coin de la pièce où pendait un morceau de viande séchée. Ses narines frémissaient. Elle n'était pas une invitée, elle était un fauve en cage. Ce soir-là, Kofi ne ferma pas l'œil. Il restait assis, sa lance serrée contre lui, surveillant Zala. À chaque fois qu'il s'assoupissait, un bruit de griffes grattant le sol de terre battue le faisait sursauter. Ce ne fut que le début d'un long calvaire. Pour nourrir Zala, Kofi devint un étranger pour les siens. Il se mit à mentir à sa mère, à fuir ses amis et à voler la viande des réserves sacrées du village pour satisfaire une faim qu'il ne comprenait pas encore. Il pensait que son amour la rendrait humaine. Il pensait pouvoir apprivoiser l'enfer. Mais la nature ne négocie pas. Kofi ne le savait pas encore, mais il n'avait pas sauvé une femme. Il avait invité son propre assassin à sa table.